Tzenzeḍ cwiṭ meqqar iḍelli. Zenzeɣ kan ayen i ketben a yelli-s n Ɛli, d aya. Akka, cwiṭ cwiṭ kan. Azekka, ncallah, ad tezzenzeḍ aṭas. Ɛmana, ḥader ad tettuḍ Lmesɛud-nni bu tḥanut, win aɣ-yettalasen. Cwiṭ zziwer-as-t, cwiṭ qḍu-t-id s axxam. Smektaɣ-iyi-d iḥeqqa Lmesɛud-nni. Ad d-yefk Rebbi ansi ad nettqabal. Ncallah. Limmer zmireɣ a baba, aql-i ɛawneɣ. Mi aql-ik ay tettwaliḍ lḥal i lliɣ ur zmireɣ ara. Ay aɣilas. Am ass-agi ncallah ad teḥlu. Ass-nni, ma tefkiḍ-iyi-d afus n lemɛawna, wellah ma nniɣ-d ala, acu d-nniɣ a yelli-s n Ɛli? Akka a mmi-s n Belqasem. Ah, ad ḥluɣ, ur cukkeɣ ara. D Ṛebbi i d-yettaken ccfa a mmi, d netta i yesseḥluyen. Ɛni akka teqqimeḍ ihi? Yal ccedda tebɛ-itt talwit. Ncallah a yemma, ncallah ad ḥluɣ, ad uɣaleɣ ad beddeɣ f iḍarren-iw. Yella Ṛebbi a mmi. Amin a sidi Ṛebbi, ncallah.